Lagèe nyoe bu, lagèe nyoe ureueng seumeubeuet, beuseumeubeuet, beu-ék beuseumeubeuet, kata buah ureueng. Amin. Karena khairukum muallimun. Khairukum muallim, sebaik-baik kamu adalah pengajar. Jika kau pengajar, ana khairukum najjarun. Sebaik-baik kamu adalah toke, bukan. Khairukum as-sayyadun. Sebaik-baik kamu adalah nelayan, bukan. Hana kheun khairukum gohlom as-sani'un, orang produsen, tidak. Khairukum muallim. Dah hebat sekali. Leubeh-leubeh droeneuh inong. Droeneuh inong muallim awal atau an-nisa madrasatul ula lil aulad. Ureueng inong adalah ureueng pertama bagi aneuk. Nyang awai nyang murit ho, ureueng inong. Teumakan murit. Dudoe dia semua guna. Nyang awai nyang inong nyan murit dah. Nyang gadôh kan, nyan ka murit. Guna murit laén, maka tinggai murit pun. Murit pertama adalah anak kita itu sendiri. Hana lom na aneuk gob, aneuk gob. Tapi oleh karena demikian, maka ureueng inong leubeh berat untuk meutaklim daripada ureueng agam. Maka lôn harap gata nyang inong-inong keubalah belajar cara mendidik, cara mengasuh, cara seumeubeuet, walaupun dalam kelas yang paling mudah, Tuhan. Karena yang paling langka inoe adalah guru Quran. Guru Quran. Guru Quran. Watèe tajak, watèe hana khutbah inoe, maka nyan lôn jak, baik ikuti ureueng khutbah. Geutanyoe meulipo ureueng khutbah. Troh lagèe piôh. Tapi troh watèe geubeuet khutbah, Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Allahumma salli wa sallim, bagi kita nak salli. Allahumma salli wa sallim, bagi kita nak salli. Ati'u Allah, ittaqullaha haqqa tuqatih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyan bak baca doa. Bak baca doa kan kata, padahai nyang berubah Abu. Abu pun kan amat hebat. Kan cuma jaroe lagi. Tapi karena hana ilmu qiraah, karena hana penting ilmu kata pun. Oleh daya, li ila fi Quraisyin. Li ila fi Quraisyin. Al ila fi, li ila fi Quraisyin, ila fi, ila fi, yang kata si dai wasmat. Oleh dari ada, apa kan, ana abatum, maksud budak makna apa? Nya kata, hana tu. Baca cari ayat, dia tu ngaruh. Maka benda-benda, dijeuet nampak bahai, dijeuet na jeuet bahai. No, maha cakap dan maha cakap. Nyan qiraah itu halus, gitu. Benda halus, paham halus. Nah, hana gata, tapi jaga nampak halus, gitu. Ideungoe lé gob malée, maka droeneuh nyang ka jak-jak peukhutbah bak gob. Cobalah gohlom nyang peukhutbah neulatih deh. Ma lôn neulatih balum kadang-kadang ka hana ka teugai. Kamoe ureueng jih, abon sendiri duek. Soe nyang keuneuk peukhutbah? Beutôi keumaji sidroe. Deungon lagu nyan apa? Nyan apa? Baru neutunjukkan keu lapangan. Oleh nyan teuma, makruh lé ureueng kamoe, ka rayeuk kamoe dayah, beulalu. Nah, latih ureueng bri abon khutbah. Phon khutbah, oleh nyan beureudoh. Troh bak jaroe meuteurtib. Hanjeuet bak jaroe nyan. Ha, ha, ha. Maka ureueng pakai khutbah ilakèe keu Ai ka hana ka tiga nyan pun nyang keuneuk. Karena hana teudeungoe. Cuma lôn pike, bayu tu banyak. Meuhana nyang, bayu horong, nyang kan pajang, nyang peue, cobalah, beugöt. Bèk neuanggab droeneuh ubit, rayeuk mantong ubit. Seulama geutanyoe gohlom rayeuk. Apabila meunyoe ubit geuanggab droe rayeuk, nyan rayeuk. Ingat. Ureueng ubit geuanggab droe rayeuk, hana rayeuk. Ureueng ubit geuanggab droe rayeuk, apa rayeuk? Peue jih? Ureueng ubit nyoe geuanggab droe ubit pasti. Nah, ka droeneuh barokah nyoe, barokah nyoe. pemuda Banda Neureumphat Mat, keuneuk peugah lom adalah malam untuk bahsul masail, boleh.